¿Pensáis que he venido para traer paz? Este es Jesús de Nazaret hablando. ¿Pensáis que he venido para traer paz a la tierra? Os digo no, sino enemistad. De aquí en adelante, 5 en una familia estarán divididos, 3 contra 2 y 2 contra 3. Estará dividido el padre contra el hijo y el hijo contra el padre. La madre contra la hija y la hija contra la madre. La suegra contra su nuera y la nuera contra su suegra. Lucas 12:49 en adelante. Entonces estamos viendo, ¿no?, que este Jesús que algunos pintan no cuadraría con esto que se está diciendo, que él mismo lo dejó establecido. Esto quizás lo hace Dios para